Үтүө күнүнэн эһигини барыгытын бу Юрий Алексеевич Гагарин космоска көппүтэ 60 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бу киһи аймах историятыгар саамай улахан событиенан оҥорбутуттан киһи бары билэр Юрий Гагарины 1961 сыллаахха 12 апрельга көппүтэ. Кини бу космоска көтүү суолун арыйбыт киһи буолар. Холобура, бүтүн аан дойдуга кинини билбэт киһи диэн суох буолуо. Дьэ, кини кэнниттэн сүрдээх элбэх космонавтар көттүлэр. Но син биир бу бастакы көппүт киһи хаһан баҕарар бастакы аата бастакы. Кини иннинэ тыһыынчанан сыллар иннинэ ким да көппөтөх буолан холобура кини аата ааттана туруоҕа. Дьэ онтон кини кэнниттэн улахан эмиэ хардыылар буолбуттара космоска. Онно мин бу бэйэм коллекциябыттан холобура маннык диэн оҥордум. Аан дойдуга бастакынан диэн. Ону бу мантан көрүөххүтүн сөп. Ити кини кэнниттэн кэлбит космонавтары холобура ити значоктары, маркаларын буламмын инник хайыыбын, иилтэлиибин. Онтон буоллаҕына биир улахан кини кэнниттэн улахан событие буолар. Бу 1963 сыллаахха Валентина Терешкова космоска көтүүтэ. Бу дьахталлартан аан маҥнайгы кини бу космоска көппүт киһи буолар, арыйбыт киһи буолар. Уонна оттон бүтүн аан дойдугаттан дакаастаатаҕа дии бу холобура. Советскай Союзка маннык холобура сайдыы буолан дьахталлар кытта көтөллөр диэн. Только кини кэнниттэн 19 сылы быһа көтүппэтэхтэр эбит. Дьахталлары тоҕо диэтэххинэ оннук бу космоска көтүү оннук олус кутталлаах, сэрэхтээх, доруобуйаҕа эмиэ охсуон сөп. Онтон кини кэнниттэн дьэ мин бүгүн кэпсээри турар иһин космонавт Светлана Евгеньевна Савицкая буолар. Бу кини 1982 сыллаахха Попов уонна Серебров космонавтары кытта бииргэ көтөн, Терешкова кэнниттэн аан дойдуга иккис киһинэн, иккис дьахтар космоска көппүт буолар, киһинэн буолар. Кини Холобура ити космоска көтүүтүн көтүүтэ случайнай буолбатах этэ. Ол курдук кини аҕата Аҕа дойду иһириитигэр аатырбыт аас дракон диэнинэн билэр биллэр киһи Евгений Яковлевич Савицкай диэн хаацката буолар. Сэриигэ икки төгүллээх герой буолар. Советскай Союз икки төгүллээх геройа, 22 самолету суулларбыт улахан полководец, сыалай армияны ити 30 эрэ саастаах буолла. 30 эрэ саастаах, отуттан таххыбыт эрэ саастаах генерал бүтүн армияны салайбыт улахан биллиилээх киһи буолар. Дьэ кини кыыһа ити Светлана Евгеньевна Савицкая Көппүтэ 92 сыллаахха. Кини 1994 сыллаахха Новороссийскайга төрөөбүт эбит. Бу Светлана Савицкая. Уонна оттон кыра эрдэҕиттэн дьэ бу туохха спорка наһаа сыһыаннаах. Холобура, кини бастаан Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан 16 саастааҕар парашютнай спордунан үлүһүйбүт. Уонна оттон бу парашютнай туохха киирэн ити оскуоланы бүтэригэр уже кини туох элбэх ити ыстаныыларга кыттан уже спорт маастарын нуорматын толорбут. Онтон дьэ ити кэнниттэн аны аэрокулуупка киирэр. Аэрокулуупка киирэн самолетнай спордунан дьарыктанар. Онтон бу кини саамай улахан ситиһиитэ диэн туох холобура парашютунан стратосфераттан ыстанар. Ол аата ити билигин көтөр туохтар. Туохтар бааллар бар реактивнай самолеттар көтөр. Итиччэ үрдүктэриттэн кини ыстаммыт мировой рекорду олохтообут эбит. Уоннартан кини оскуола кэнниттэн туохха киирэр Московскай авиационнай институкка уонна ол дьарыктаммытын курдук спордунан дьарыктаммытын курдук дьарыктанан өссө аэрокулуупка киирэн тугунан дьарыгырар. Туох диэн самолетунан спордунан бу кини бу парашютунан станар суохтарын бу мааркаларынан конвейердэринэн көрдөрөбүн. Бу майыыга киирбити көрдөрөр. Уонна те бу затяжной прыжок диэннэр бу баар дии. Ол стратосфераттан ыстанан баран олох сиргэ чугаһан баран биирдэ аһалларын, купалларын. Кини онно туох үс аан дойду рекордун олохтуур. Онтон дьэ бу Як диэн чэпчэки самолекка бастаан Як-18, онтон бу Як-55 диэн самолекка дьарыгыран 1970 сыллаахха баара-суоҕа 22 эрэ сааһыгар аан дойду Англияҕа баран аан дойду абсолютно чемпионката буолар бу самолетнай спорка. Аны онтон кини тохтоон хаалбакка өссө дальше реактивнай самолекка олорор. Дьэ бу көрөҕүт үөһэ. Бу маннык улахан истребителлэри испытатель курдук холобура бу поршневой самолеттан кини реактивный самолекка көһөр. Онно үөрэнэн дьэ бу бастаан Яковлев конструкторскай бюротугар испытатель быһыытынан үлэлиир. Онтон дьэ летчик-испытатель быһыытынан элбэх рекордтары оҥорор. Ону саамай улахан рекорда кини буолар МиГ-25 диэн самолетунан саамай түргэн рекордулуктуур сөп. Ол эбэтэр 2 603 километр чааска барар түргэнинэн айанныыр. Ол аата звугу үс төгүл түргэнник аһарар скоростаах. Олор биһиги активный самолетунан көттөхпүнэ ол көтүүбүтүн түөрт төгүл түргэнник көтөр кини. Сөп. Ону кини ол тугу бэйэтин дьаныарынан уонна оттон үөрэҕинэн барытын итини ситиһэр. Дьэ бу көрөҕүт бу Як-25, МиГ-21 бу барыта кини көппүт самолеттара. Онтон дьэ 82 сыллаахха тэппитим курдук 80 сыллаахха кини туохха киирэр. Центр подготовки космонавтов. Конечно, кини летчик быһыытынан, испытатель быһыытынан олох бэлэмнээх киһи, доруобуйата даҕаны олус үчүгэй. Киирэн дьэ үөрэнэн, дьэ эппитим курдук 82 сыллаахха бастакы көтүүтүн оҥорор. Ити Терешкова кэнниттэн 19 сыл буолан баран. Онтон 1984 сыллаахха Владимир Джанибеков командирдаах Игорь Волк диэн космонавты кытта иккистээн көтөр уонна аан дойдуга бастакынан дьахталлартан аһаҕас космоска таххал бу хаацката бу турар. Өссө көннөрү таххыба кини таххан станция ремоннаан сыбааркалыыр. Ити потом оҥорбут Ури диэн улахан аппаратынан туох оҥорор. Сыбаарка оҥорор. Ити аан дойдуга бастакынан эбит. Онон кини өссө биир ситиһиитэ ити, ити буолар холобура. Дьахталлартан аан маҥнайгы туохха аһаҕас халлааҥҥа көппүт киһини. Э, аһаҕас космоска таххыбыт киһинэн буолар. Бу манна тоҕо Леонову көрдөрдүм диир буоллахха, Леонов кини 1965 сыллаахха аан маҥнайгы аан дойдуга аһаҕас космоска көттөҕө дии. Бу кини бэйэтин уруһуйдара, көрдөрөбүн. Уонна оттон бу Валентина Терешкова туһунан элбэх материаллардаахпыт, значоктара баар. Онно бу бу манна эмиэ көрүөхпүтүн сөп. Кини киниэхэ аналлаах туохтара, открыткалара баар. Кини интэриэһинэйэ диэн ити көтөн кэлэн баран Николаев Андриан Николаевка кэргэн таххар. Уонна оҕолон оллоор, онон космическая семья диэн буолар. Бу Савицкая буллаана кини ити аэроклубка үөрэнэ сылдьан Катковский диэн эмиэ авиатор киһиэхэ кэргэн таххар. Билин Константин диэн уоллаах. Онтон бу кини бииргэ төрөөбүт быраата Евгений Савицкий. Кини гуманитарий өттүнэн барар. Гынан баран син биир байыаннай өттүгэр МЧС-ка билигин МЧС полковнига буолан олорор. Аны булан манна биир интэриэһинэй аккырыкканы көрдөрүөм этэ эһиэхэ. Интэриэһинэй диэн бу туох бу оҕолор саха оҕолоро Терешкованы кытта хоруссубуттар эбит сөп. Онно мин төрөөбүт Баайаҕа барыттан мин Баайаҕа Тааттаттан Баайаҕаттан төрүттээхпин. Олор булан 69 сыллаахха бу суруссубуттар сөп. Терешкованы кытта. Ону бу кинигэҕэ киирэн турар. Аны бу суруссубут оҕолор миэхэ бу 70 сыллаахха эҕэрдэ ыыппыттар. Хаҥас кулаа киирэргэр бу бэһис А кылаас Терешкова аатынан бэһис А кылаас оҕолоро эйиэхэ ситиһиини баҕарабыт диэн. Уонна бу маннык аккырыыкка бу кэмҥэ соруктаах. Бу детсады бүтэн бастакы оскуола, орто оскуолаҕа киирии түгэнэ буолла диэн. Онтон Светлана Савицкаяны мин көрөн турардаахпын. Ол былаана 2014 сыллаахха Интерфолк диэн Санкт-Петербурга хордар көрүүлэригэр мин Найахы хорун кытта баяниһынан тахсыбытым. Уонна ол конкурска кыттан бараммыт көтөрбүтүгэр Москванан тиэрес кэлбиппит. Онно икки хоммуппут Москваҕа. Онно Москваҕа тиийэн баран ити ВДНХ аттыгар баар мемориальнай музейга мин Ольга Мороз диэн уруккуттан билэр наар ити мемориальнай музейдары кытта үлэлэһэр сотруднигы билэбин. Ол ону көрсөн кэпсэппиппэр буллаҕына чаттан туох оҕус. Бу Савицкаяны кытта бииргэ көппүт Серебров диэн киһи бүгүн көмөллөр диэтэ кини. Кини ыалдьан өлбүтэ. Ону мантан чугас кладбище баар, туох Останкинскай диэтэ. Онно, онно бардахына холобура холобура космонавтары көрүөххүн сөп диэн мээнэ эппитигэр буоллаҕына чугас сатыы бара. Таххаммын сатыы бардым, оруобуна дьэ мустубуттар, көмөөрү сылдьаллар. Онно дьэ ол кими көрдүм? Алексей Леоновы, улахан формалаах, дьэ бары тыктыы көрөллөрө биллэр, дорооболоһоллор, хайыылар. Онтон бу Светлана Савицкая бииргэ көппүт киһитэ буоллаҕа дии, Серебро. Ол иһин була сирэйин аһа коһон, это олох ынырыктык хомуйан, просто биир да тылы хаҥарбат. Онно турар этэ, уонна оттон бу Попов диэн кини көппүт, бииргэ көппүт космонавт эмиэ баар. Уонна те Джанибеков да баар, Волков да бааллар, мин хартыына көрөр дьонум буоллаҕа дии. Онтон буоллаҕына син көрөн билэбин. Киһи бөҕө турар, онно ол Онно аргыйаан кэлэн мин ол космонавтары көрбүтүм. Онтон буоллаҕына ол кладбище аттыгар арай Советская буолла бэйэтэ туспа арай туспа хааман барда. Олох тугу эрэ толкуйдуур курдук. Баран барбытыгар була мин ол дьиэкэ эмиэ баран иһэр этим. Онтон аттыгар чугаһаан баран я из Якутии диэн кэпсэтэ сатаатым сөп. Ону көрөн баран ааһаа диэн сэргээтэ. Туох олох төбөтө олох атыҥҥа сылдьар. Ол били дьоннорун аһыйан олох ыар туохха барыттаҕа дии. Дьону кэпсэтэ барбатым. Просто оннук чэ кыратык алтыһан ааспыппыт. Диэн. Уонна оттон бу холобура Евгения Савицкая ити 18 аан дойду рекордун олохтообут спортсменка буолар. СССР үтүөлээх маастара буолар. Оннуктан ити ФАИ диэн били авиационнай спорт саамай улахан наҕараадатын ылбыта. Уонна ДОСААП, СК ДОСААП эмиэ улахан мэтээлин ылбыт киһи буолар. Уонна оттон икки төгүллээх герой диэн кини соҕотох. Уонна оттон интириэһинэй диэн бу биир семьяттан. Кини аҕата икки төгүллээх сэрии геройа. Онтон бу кини төрөппүт кыыһа эмиэ космоска таххан иккитэ таххан икки төгүллээх герой. Онон бу маннык улуу дьоннор баалларын биһи билиэхтээхпит. Инник космос историятыгар холобура киирдэххэ, инник интэриэһинэй эмиэ моменнар бааллар. Дьэ онон манан кыра бэсиэдэбин бүтэрэбин, болҕомтоҕо тиийэн быһа болар.